Уруккута тигинээн олорбут Серовка соҕотох Варфоломеевтар бааллар. Иван Петрович төрөөбүт оҕо сааһа ааспыт өтөҕөр 1994 сылтан талаһан туран сайылыыр. Көстөхтөрүн утаа оҕуруот аһын дэлэччи үүннэрбиттэр. Кэргэнэ Варвара Васильевна буорга бырахпыта барыта силигилиир, ситэр бастыҥ уратылаах. Билигин эмиэ 50 ук оҕурсу, биир оччо арбуз, 30 ук помидор, перец астарын дэлэччи биэрэ тураллар. Уот ситимэ баарынан, сибээс хабарынан Серов эргиччи табыгастаах үтүө сир. Хаһан ньукулун буоларын, сүөһү аһыыр буоларын, сүөһү мэччиэр буолла да көһөн кэлэбит, ону күүтэбит. Онно күһүн буоллаҕына хаһан ол туох бүтүө дылы, хаар түһүө дылы күһү мэчийбэт буола олоробут. Тиэргэни тупсарыы 2001 сылтан кыралаан саҕаламмыт. Аҕалара бастаан утаа бу бассейны оҥорбут. Онтон дьэ сыыйа мас талах олордон кураанах кырдалы күөх тыыннаабыттар. Күтүөт уолаттар ууска тыыппалаах буолан толкуйдарын олоххо киллэрэн бу холуодьастан тэптэн нуучча уһаайбатыгар ханыылыы көстүү үөскээбит. Бэл миэлиҥсэҕэ пушкаҕа тиийэ айбыттар. Билигин тиэргэн биир аҥарыгар балаҕан сэргэ оҥорбуттар. Биир бастыҥ тутууларынан бочкалыы төгүрүк быһыылаах душ буолар. Иһин поликарбонатынан эргиппиттэрэ бэйэтэ баанньык курдук ипитии буолар эбит. Киһи хайыыр. Билигин өссө тугу эрэ оҥоруом инньэ бата барыта манна кыһын холобура ээ хайылыкпытыр инник оҥороххо баар эбит ээ иһин холобура киһи оннук тохтор толкуйдар оннук киирэллэр. Онно дьэ ону оҥорон киллэрэбит. Химмир хылаай хайын аайы тугу эрэ оҥоробут. Чуу-чумпута, халгынна дии. Ону киһи ону-маны оҥоруон, тутуон иһин баҕарар. Кыһыннары-сайыннары туох эрэ саҥаны толкуйдаан өрүү айар-тутар куттаах ыал бу курдук киһи манньыйар, хараҕын сымнатар уонна кинилэри үтүктэн бастыҥ тиэргэни тэриниэн баҕарар санааны үөскэтэллэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.